Hai hai jodona lang ko kiting channel lang handa rang bagay se video ka dal tu na phai ka tam ne bagay man le mia fro je o mobile tu kana mobile ni malik no chakur suri chal katang rei kalang man nugui amo videos nam na ma phai ka hinke amo bomti mane norok to pila ni biskango no sekango no nugi phai khana shisha di mane clip funga amo to bebak no tabuk no viral choli tong khai de ba na di borok bukung kolok se ampi ke nanglai to ke sini borok sini di prasa borong thani ke kuno ostro si kiri khai di ba boka chakur si ja mobile si paina phai fungi bin thani bo chagan chakur phai ke ba ina di borok bum se gunda choloi tong tang ke bong thani pistol botong na ke borok bo samai bum ti khai paino kun sap maya sini borok ni bagai sti pra hawo kun set ti si kiri kha ti de ba kisi sa kok bang hangen thapra tha thari jangai lathi kalang janai bathar kalang janai sini borok nai bom ting gi tong ge sini borok ge bisi tong na rengu tam ge bkha ka ham cho ta ba pan mi lewa ko nei tong ngai tam sa sinai kisi sa mi sisa kok bang ma bai kisa bai rong nang rama bai no bong borok bai singam ken ro jangai ta nai di o news anu khado o video nai di amsi kosla amsi ke suka klai to joto public rong joto na sigi to ke bu fana aru thang mana khainai kri hai ba police ro bola se phai ko nei borok kiri jang ma hai ke sirom bu jodi na bona uklok te masa se phai bari ri thang gang ke thik thak kintu ke bor nai kri ai da nai ding ke na silai to ke sini borok buja kru da buite mana khalai sinai borok na di bong borok na di ke na silai to ke sini borok no khai pro ka te ta tam snai baban bagi to sini borok amsi ke thriye ko mori to bai hai da ke sab o video nu kha kisha ani video no na ro jati ta jagi to kha kisha share khai di ge sini borok kisha kaham ke tong bai di kaham kri tong bai tong ke joto na sini ti prasa bukung bara ayuk lok thung sing ni sini ha sing manang thung ke amsi no sanam sumote ko bang bo sara thangli ang ke amsi no sasina ke joto na tami sasina kaham kurang tong bai di ni kok kusare ani kok tini amsi ke mathak sinai do